ແລະរាប់រាប់ឯងມັນបយលអីច្រើនទៀតទេព្រោះធ្លាប់និយាយច្រើនដងទីមួយហ្នឹងគឺឲ្យសິດទៅប្រពន្ធហ្នឹងថាជាភរិយាពេញមុខបានជាព្រះអង្គចាំបាច់ត្រូវសម្ដែងរឿងហ្នឹងដោយសារនៅក្នុងសង្គមខ្លះមានសម្ពាធទៅលើស្ត្រីភេទដូចជានៅឥណ្ឌាអញ្ចឹងតាបានកូនប្រុសគេសប្បាយចិត្តដែរ បានកូនស្រីគេអសសប្បាយចិត្តទេពីព្រោះអីពីព្រោះកូនប្រុសនឹងអាចជាអ្នកលើកកិត្តិយសតវងតកូលរបស់គេឈ្មោះហ្នឹងគឺបានទៅខាងឪពុកហ្នឹងទៅរហូតមកដល់ខ្មែរយើងហ្នឹងគេយកខាងឪពុកហ្នឹងដែរអញ្ចឹងបានជាព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងនៅសិក្ខាបទហ្នឹងមកអំពីសង្គមហ្នឹងភាកច្រើនមិនឲ្យតម្លៃស្ត្រីទេ អញ្ចឹងបានជាដាក់សិក្ខាបទមួយហ្នឹងថាត្រូវតែឲ្យសិទ្ធទៅភរិយាថាជាភរិយាពេញមុខមិនមែនជាទាសីមិនមែនជាអ្នកបំរើមិនមែនជាខ្ញុំកញ្ជាស់នោះទេហើយក៏មិនមែនជាឧបករណ៍សម្រាប់តែបំពេញសេចក្តីសប្បាយរបស់បុរសនោះដែរហ្នឹងអញ្ចឹងហើយចំណុចទី2ហ្នឹងគឺញាតិញោមធ្លាប់ស្ដាប់មានចាំហ្នឹងមកចង់ភ្លេចហ្នឹងពូពេលបានធ្វើប្តីគេវាចាំចាំហ្នឹងចាំហ្នឹងមានចាំហ្នឹងស្ដាប់ធ្លាប់ស្ដាប់ហ្នឹងទី2ឲ្យរាប់អានរៀងថាជាភារកិច្ចពេញមុខអាត្មានិយាយមិញនេះវាចង់ចូលហើយទី2គឺឲ្យភាពជាធំនឹងទីម៉ែណាស់មករាប់ឲ្យទៅគ្រប់ ឲ្យភាពជាធំក្នុងកិច្ចការងារផ្ទះពីព្រោះជាទូទៅនេះបើមិននិយាយនឹងខាលឈើនឹងវាសមត្រូវជាមួយនៅអាស៊ីឬក៏នៅឥណ្ឌានឹងយើងហៅថាស្ត្រីមេផ្ទះប៉ុន្តែនៅស្រុកនេះឬក៏ស្រុកអាមេរិកកាំងឬក៏អូស្ត្រាលីនឹងគឺដូចមិនសូវប្រើទេពាក្យថាស្ត្រីមេផ្ទះ ពូប្រុសក៏អាចមេចុងភៅបានដូចគ្នាណាជួយគ្នាទៅវិញទៅមកមែនទេស្រុកគេនេះអញ្ចឹងមែនទេហ្នឹងហើយហ្នឹងអញ្ចឹងបានថាប្រាប់ឲ្យថាការនិយាយអំពីសិក្ខាបទហ្នឹងដោយសារភាកច្រើនយ៉ាងម៉េចបានព្រះអង្គណែនាំយ៉ាងហ្នឹងហើយមួយទៀតនោះគឺភាពស្មោះត្រង់ដោយសារ ពីបុរាណកាលមកហ្នឹងគឺរហូតមកជាប់នៅក្នុងសង្គមខ្មែរយើងហ្នឹងនៅតែគិតថាបុរសហ្នឹងមានសិទ្ធិជាងបើថាប្រុសទៅមានឯណេះឯណោះក្នុងទស្សនៈភាកច្រើនដូចមិនអីមែនទេហ្នឹងហើយបើថាស្រីទៅមានវិញយ៉ាប់អ่ะមែនទេ ណាការរឿងហ្មងប៉ុន្តែតាមពិតព្រះអង្គសម្ដែងស្មើគ្នាទេកន្លែងហ្នឹងណាស្មើគ្នាភាពស្មោះត្រង់ហ្នឹងសំខាន់មិនបានត្រូវស្មោះត្រង់ព្រោះមនុស្សទោះបីនៅក្នុងសង្គមណាក៏ដោយអាត្មាគិតថាកន្លែងចំណុចទី3នេះកុំថានៅអាស៊ីកុំថានៅឥណ្ឌាកុំថានៅអាកៀងកុំថានៅឯណា ទោះបីមានសិទ្ធិយ៉ាងណាក៏ដោយដរាបណាកិលេសនៅមានការហួងហែងនៅមានទោះបីគិតថាមិនសូវប្រកាន់អីយ៉ាងម៉េចក៏ដោយ ការហួងហែងត្រូវតែមានកន្លែងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងសេចក្តីត្រូវការរបស់ខ្លួនតបតខ្លួននិយាយកន្លែងហ្នឹងអត់ជន់ជាតិទេការហួងហែង ការស្រឡាញ់ការស្អប់ការចំណែនការប្រច័ណ្ឌធួទាំងអស់នេះអត់មានជំនឿទេមិនចេះតែប្រច័ណ្ឌតែខ្មែរទេណាអូសូលីចេះអ្ហានិវហ្សេឡង់ចេះប្រច័ណ្ឌអត់ចេះអត់ហ្នឹងហើយចេះអត់ចេះប្រច័ណ្ឌនឹង jealousy see what about you ហ្នឹងហើយប្រច័ណ្ឌនឹងអត់ជន់ជាតិទេ
có mình xâm đau tay tờ lờ bảo rư có sợi đài jealousy nâng cư ọt miên chiệt tế ọt miên sạc tế ọt miên thà tùa tờ khmai bàn chè bạch chăn dẫn cái bàn nơ bật tê tùm nơ phía chả nâng để tam ca sạc xa xa rau chế đều mơ tớ phía chả nâng lếp thân nằm phá chật nâng chờn thuê tù bật thà mình sâu bật can rương đại cụ ấy chẳng mến bánh ta ca huông hay ca lũng bạ chất ca bật can nâng chạy tài mến chìa thóm mà đà bánh nằm mình nốt cơ rô bị thi bẩn lọp ấy bởi phàm môi một cát hồ môi tiết ấy chẳng thế bánh thiết bất chất nâng rộp bu hài mến ấy rộp bu hài nâu bà răng thơm à tớ kì thà kì mình bật can này miên đại cụ bẩm an của miên nâng mình toàn riêng ca nâng bánh ta tập bay muối à vậy đã cầm sát bấm phớt cứ rồi tham mưu tiệt bàn anh nói ta cầm sát bấm phớt nó cứ phải nhấp rồi mưu tiệt bờ thà rồi mưu tiệt bàn cứ anh nói cứ cầm sát bấm phớt à chẳng bàn chẳng khơi thà tu bay chia riệp đầm râu giang mấy cả đời hết đến năm mấy cả tu về nơi khang nong về mình riêng khang cả về năng chẳng tớ ca ập rôm chật năng cứ chia riêng sầm khăn à con sấy trâu ca ôi xoa mây xmọt tròn ấy mình dây mình tên nữa trâu ca đấy trâu ca mình trâu ca tập ở đây ấy trâu ca xmọt tròn với tiết đấy cho con pro trâu ca ôi bộ phun xmọt tròn ấy lỡ nâng à chân ban bạn phía trời cao rồi bỏ mà nụ nâng có ạc miên phết bỏ ạc miên phết sợi đây đôi tệ khả niên đây bọn tay đời xa bỏ rỉ giá ca sẵn cung mới đầy chết là ai sẽ tự lươn ở nít tràn chiêng ai sẽ tự lươn ở nụ tràn chiêng thôi ai mà nụ nâng miên xâm biệt khó khả niên đôi sợ trời khả mai dân phía tràn ruột nâng mà chỉ vật nâng ruột đời xa tròm phía tràn mẹ nế chăng mẹ nế nàng sợi dây kem ai giống kia sao sợi dây kem ai là o mà lo ấy trom dùng ngọc ấy nữa mà bị gọi trom thế mà những cái viêm dương khẩn này dương chẳng ban bộc phút bọn sầm đai mất sợi dây dương para cầm đứt dương mau bị cha rồi nè ưu tiên hoa thà bọn sầm đai kia tha nam vui cả đời ôi tâm mình nuốt trôi tổ đa ca bứt này thua bọn sầm đai nâng cứ đô chỉ chạy thua tầng o chẳng cứ ai thôi ao chỉ vượt nước đa trống đa trâu đa lọ bàn ưu tiên họ ta kia thà mùi bằng sầm đài thà nát thế ắt tạ sầm mang bề mang menu sát lục dân từng ao nước miên sầm lạnh ấy chieng khôn ai nhỉ bận ở nông nay sài hán dây chấm kim mình bờ ruồi đó đó là bong sầm lạnh ôn chieng cào phne chỉ dân thà đưa co ôn sờ lạnh bong lơ hở vây từng oh you are my everything ấy giống á anh nói bạn kia sờ bài chết bên tai thiết bứt menu sờ lạnh luôn anh chieng say từng oh tụ bay tới sờ lạnh nè mình nhé men pale clear ai lẹ bong chi vứt đam bay menu sờ lạnh đam bay luôn anh sờ lạnh bên tai in case nè nu smart trăng chìm buộc luôn anh đại tê ba nè nu bắt phép mất trăng chìm bùa dương hái có mình ai sờ lạnh là hốt đập lịch luôn anh này hay ca sầm lạp luôn anh pruke có mình đam bay kê đây cứ mau một pí khâu chặt luôn luôn anh đỏ đài rồi nâng chẳng anh nó thiệt bật nâng chẳng chẳng ban bảo anh sầm đài thà ba đăng thà luôn anh chia ti sờ lạnh là bỏ luôn anh hái cho nên đợt tí bảo anh kịch chẳng cho nên đợt tí cái sờ lạnh ọt sờ lạnh đài chẳng bờ kết thá khuôn ánh chè sờ lạnh khuôn ánh trâu thịt phơi ôp mà ắt ta năng ôp mang cắt thua trâu phơi chỉ ôp mà cá nát phơi chỉ ôp mà bàn hới nẹ hạ này giận nẹ kia tự gì mình ai biệt biến mình ai sầm lạp thua ở cái đợt tây nắng cả tục bà nè bị bùa tha roll pe để thưa tới roll pe đây này dây tới sự cam mà phe để dân dây tới nắng quên men con tay chỉ cá bầm ra à rom khuôn ấy bầm ra chặt khuôn ấy nhỉ roll ca này dây bò dướng á ai nằm xịt đầy sốc rứ co xịt đầy túc đó nè đó đó nè đợt tây bàn nâng chẳng đôi khi nâng đây đây một buôn cả đời ưu tiên là
à lời nó bầm non về chọn tới nơi này nè tiếng anh nó chia chia chấm này chỉ ca tiêm tia chấm này thay rồi bỏ cái lại không chặt bao dương ấy lẽ ban chết tận lẽ khnề chẳng tới vẫn còn tha khẩn thôi ưu tiên họ ta cho bậc kê lộp tới này lộp tới nó vinh hay dương đăng về dạng mạch đá à ca kết bị cha na đạm màu tiền họ luôn ấy nhưng mà nước thưa cái đó cao thế hay công tử chưa thành na sẽ lanh khnề smart mà chỉ vượt mà chưa đấy. Mà chưa thế chưa thế chưa thế chưa thế tôi bay mình có bắt đòi cái có miên chặt đẻ con đời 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 trên này hai ban bọn sầm đai miên pi cả này tim muối sầm đai chỉ lẽ cả nè bằng cọp bằng chì cái này bằng cọp bằng chì cứ trâu miên dịch đấy smó trăng anh đang chỉ lẽ cả nè bằng cọp bằng chì nè con tài trâm tài ham pleo cái pleo việt cha cầm oai cơ bát năng việt ở group còn tế ba nè nu mình miên dịch đấy sủng group bất bạc tế tớ bọn sầm đai nó không bằng cô là số đại lục smart chì mạnh mạnh nhé thả bất tất tia ra sạ sang kia hồ cứ ca sừng kru đòi bất nâng phê rí dì khinh bật thay mấy bật thay mấy đòi đòi ca sừng kru ba nì dây em bì ca sừng kru chung dây bì bì nây à nì dây bì phá lâu chật mà đòn nè bà thà ôi sở lanh đôi cha cha hay tôi sở lanh đôi khám mênh tìm mấy cả mê này nhìn nhóm cha cha hay nâng à sở lanh nhả nhâm mau bạt mộng bàn tìm mên thế mên thế bọn tai miên vị thị thay này cả cật nâng cứ dịch ở đây sừng cua, tiệt tha sừng cua cứ chỉ chặt anh đặt ở số, đại nực hơn cục kia từng ó tăng bị dân chập đại kia mau hai bị giang từ kia chia sợi dây phải đây ấy chứ anh nâng cứ trong bây giờ chặt nâng trong tập đây đại nát có đẹp đạt cả đại bị pru vì miên chặt sừng cua môi nâng lục, manu đại miên dịch đây sừng cua bật bật cọt hai để hạ thật understanding love nâng cái nào về miền anh đang croup đừng đập mà lời chặt bạc luôn anh hái tụi bây chặt khôi nông miền có thở thở cả đấy nên chẳng chẳng ban dương đập bè sầm mà sầm phốt sầm đánh bây giờ này dương chập vô tập mui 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 dương thả mấy con chẳng mấy con chẳng thắt đôi sa mà nông miền ở chia sải xin khía vị thị kết xin khía tơ phong sầm đánh mà đón phong sầm đánh dạng nít mến tham mình trơi sầm rạp mà nông phe chân bón tay à vậy từng ở sầm rạch bị chặt tớ bảo ông trâu sầm đánh bận đó quân thua đòn mà nổ tiền nâng chẳng hay nó không nông phiệp chỉ bật đầy nâng cứ bảo ông sầm đánh tiết bận thép bất đáp bây dân để dây vì sai chỉ bảo bút của mình dây rương đằng để mê này mê này bảo bút tùm bây tôi na tôi sầm ma thị bắn mà cực ấy hướng bà đây buồn kế nóng thà đòi xa dân dân áo này dùng ở đây khó nâng á thà cà na ta búa cà na ta tự chịu bộ phốt đấy, cứ tự rương thua đấy, còn một cực hướng kê hướng ảnh. Thay bộ phốt, tự rô thua nâng cứ rô thua mà chạy mà nụ nâng ảnh. Đối chí chúm nói trong cõi, mà rộp đuổi bạch mùi. Trong cõi nâng, thay bộ đấy, trâu tế chặt chanh, à lăng ca, ôi bộ phốt nâng tam xòm của. Bộ ông chô chất đấy à lăng ca. Bộ phốt chô chất đấy. Bộ ông ôi tùm lây ấy. Bộ ông ôi lô bệ ấy. Lộ thả bẹ thầu tô nâng bánh tay đó là bây bọn sầm đai như rương có hó bọn tha thầu tạch vớ à nông bì bà rù ấy bì bà rù bọn dôl chất sật trầy mân chùm bố thả miên rư cò rê sật trầy chìa thò mà đá chô chất ở làng cà mê nê mơ tao hiểu plư plư mơ tao mê nê mấy nó nè cái đòi ấy vẫn không à, xong bay tại cha hơi nâng piano nè cái sai nâng bấm bàn pạ thế vừa đùa mạnh đằng này mấy nó chân mềm ọt nâng bấm bàn hiện phứ phứ thế bấm cao thế nâng được ôn ra đây thà mũi cái thà trên tàu na bấm bàn liệm tích được ngọp chứ được thà bấm bàn à bộ bộ mọt nó bầm bàn ở việc phải buồn tí chứ nó cái thằng đuổi mất chứ đuổi ngọt chứ đã tới đôi chờ ăn bên này cứ chặt sợi dây nó bọn dồn mà chẳng bán bắt đây nó tới cất cù đường nâng chỉ bắt đây kế nó thầu tới cất đường nâng chẳng là nâng câu vị chỉ hai mỗi năm ở miền sập hẹp một cô không cầm cù sa nâng bài chia cổ hoa bài chia cổ hoa nâng ai bây giờ cất xuôi một số những thằng bọn đôi sầm đai ở cái cát cái lè chẳng cành thầm mặt đá bọn ao lè
theo về tam tận nào rương đôi bếp chia ba nẹ chẩm ngư chân chỉ ca bật nè tư đau rồi bỏ bệnh sả mà sảm bút cứ chia ba rốt ao chia mình bên con tập chia ba ao bắt chư sả mạnh thọ mà đa nô tề vẫn chăm bách nè chẩm ngư khla môn nâng chiên châu tổ đó cao việc cắt rư có đã tham đách trâu tệ ao tham bẩm bát chư sần đối với các sẩm đai chỉ an thì son rồi có sấy sấy nứng việc con tay chia tẩm na rương muối mình men chụp lơ cắt bàn tay co chia tẩm na rương muối ôi từ rô chụp chấy nô ti bẩn chọp đài đối với các điệp châm đây bộ phun ở miền sập hẹp bằng cô chỉ lô kỳ dạ chỉ lô kỳ dạ tam bài lô kỳ dạ ở miền ca trâu trâu khnì ở trên sài lan khnì nông ca sừng cừu khnì nứng men chụp lơ tơ can đập tiền này bàn tay vị chỉ bát cừu muối ca ná đây bộ phun miền ca vô là chia sài khnì vô tự chặt khnì nếu bé đầy ruộng ruộng khnề đầm bay thưa dịch đây là ở vây mối biệt sườn men ở ấy bởi to khnề mờ mộc khnề bàn ấy từ thưa từ ở say nàng chẳng ban chia lủng đập nè cầu nàng chẳng sệt đây sờ la nhà lang ca nước viêm mà giang hỏi con tài tham gia chơi kịch bị phe thế nè kịch tha anh chẳng men ở nhôm sợi sợi nô ưu tiên họ đã chọn bàn chỉnh chiên mùi chẳng bởi vô lôi khuôn anh tự tình bẹ có bàn đài bọn tay bà sân bảo bà đây tình áo vì mình này khó khăn nè mẹ nè mẹ nè mình này khó khăn nè nâng à đôi chỉ đo thằng ngay cũng nào thằng ngay ấy nâng ca bênh phá xá nông mẹ nè tự tình đã khuôn anh mà cái chế có bàn này con tai viêm mình miên đầm lấy nâng phút đây thua ôi surprise thằng ngày cùng nào đằng thế ban ta mà bạch mà happy birthday to you và tập bệnh đằng máu sợ bài chật ọt nâng em nâng chân châu châu nâng con tai rương nâng phút đây thật thật vừa rương cả nghề nâng chẳng bằng cái than nẹ búa ọt chỗ chế về hướng nâng sắc tù về nhá bây giờ chẳng bằng sâu chế vô chật vô thật là ông kê vì thật lọc ta kê vô chật dường nâng ai đó là về tới tới vùng sâu chỉ hành chập chập ấy chân tới chân tới rừng nên chân mà tham muốn sạc cái điện rừng nên ở chợ ba nên chân à hay kháng phê địa với con chẳng đá trời tay tìm mũi nắng chia à chia không cạch cà chặt chay càng nghiệp tệ ấy ấy bị pro hàm nông ca át tha thì bái về miền lệ cận nạ sinh khi nay bị ba triệu bon tập hiệp nâng khla đời xa ấy đời xa nơi ẩn đi rồi có nơi nông vật vật thô vật bay này khla nẹ rô si chín trăm chỉ vứt chín trăm kro sá phe chán bắt đầy chẳng á hay bắt đầy cana từ thua ca nó khẳng cao hot màu vinh khơi tia nhảy nhảy ắt sờ bài chật đấy phần này dân vua bịa nâng một dây sọc ní thử đôi chút này mẹ nè nàng ngài chẳng cả lấy nà vô bán vô tử chẳng bán bà bà sà mà sàm bút tha don't believe in anything simply because it is written in your religious books but after you make the observation and analysis đâu bê đài nè vì cha rà nà tam đan sừng kết bình đất khơi thao về trầm trớ vừa là ó ban chưa bị giỏi thừa tử bởi thao về mình trớ tới bỏ chào tử even Buddha's word xung bay tập biệt bỏ phổ put cả đời trớ chlon cắt cam chà nè bỏ dần chắc mà sầm đại tha thua chớ nè bổng bay mơn buôn pon mà thom mà khàn tai thua để ai thua oi mà nô chiếu chế bán mình từng oi mình từng oi nè class đo phep chiếu chế xung bay tại mũi kia thà bận đó đôi tham pe tràn chắc dân phát đá xá dân mà ai tôi lên mà tu nâng tệ mẹ nế nâng này dân vô tệ thân nam ná đại việt trâu nâng ạch xìa xáy ớt đại trâu chỉ mũi mê rốt rồi bó dân thất ba này nâng chẳng hơi tì pi nâng mình xìl chữ ô mình xìl chữ ô nâng biệt mấy ảnh nâng có trâu tầm miền ca rịp chòm chẳng đá à đặc thá lúc bà dô lòng bà dô thà nông phép chia sử trấy trâu miền cà rịp chòm khuôn ở tì hò thà
tăng bị ca đa đây chôm coi nó cứ công tử muộn ưu tế hoa tha đây chỉ dân sầm ra sầm ran pe để đề pe sleep ấy chẳng tới riệp chom ấy dạ bọt ấy sầu cùng ở đây nó chưa được khơi nhập hiệp để nhẹ để nhai chờn pe ru việc chỉ chỉ riêng mối để thôi ở đây nó thôi tròn là nó nguồn dây chôm tính là tham ăn bạn dễ ăn nó nè ru nè ưu tế hoa tha ở đây ngơ muốn nó sẹp được khơi một bồn đầy hư tực mọt cả khải chẳng ấy vừa vì chỉ riêng mối của bạn mình tên dây mình tên là nâng không win atagathan dây tháp bờ ai nâng châu kênh cõi nhẹ mồn nâng là o mình tên nâng à thì thử bán thử bán làm đắng ấy nè còn là nòng bịa vào ông màu đây nè ông đăng rương dớn á cùng tha vào ông đắng á hay chứ dừng bơ bịa chân chân chỉ bịa karaoke bịa chỉ vật dớn rồi có bịa chỉ mùi chỉ vật dớn nè chỉ mua chỉ vật dương nó bận à biện chân chân dương mình nằm khi vô một đại vô mau bị phía xa vô mau đi dây tê ai dương trong ban tới đây xua sợ đây đây lâu ao từ mòn viêm ban tê atma cả đôi mình đăng thả từ vinh nhớ ưu tiên là sắc từ vinh nâng từ phơ chia vào đây là o cào tọt phòng mền ọt cho mền đại mền bọt bị sao nè chúng ban ngày mới tham gia sàn tận địa thôn được xuống tham gia nâng đầm nét lược pi tu nội ti ở đây và buồn nâng đập bê lô khom dây ố cột on khom dây mà lục thằng ngoáp đường ở đây và buồn mấy tao xua lô chẳng mình xua cái nhóm mà mình biết bọt bị sao nâng tao thôi mày à mày giang bỏ cọt đấy chúng ban nực hơi từ vinh thay phục phút bọn tao mình bọt bị sao khổ phương tao ngon nâng à đời tham ăn ít đào kho mà cha này, ớt phô miên phổ bồn sần, hay sẹp tao mọc buông, hay là tham ăn dây miên ta mà nẹt nâu phô sát cái thằng lục đăng phải giao, đăng cần là sờ may tao thấy cái miên đăng bật đấy đấy, à bình chân miên, giờ nguyễn ớt miên experience thay chỉ vào đây cái nó vừa là mạch, phổ bồn cái mạch thôi, bục cái mạch nó chẳng bàn tham ăn để dây chun cá nẹt khác cọt vô tôi kết cọt bàn chụp chay đài phần nẹt khác cọt mẹ cầm đất mũi than lốp đã đằng muốn chơi tật tha nó bao lâu miên côn sờ tham ăn mùi chẳng sắc hay tham ăn thật sắc mình khó để phần tay riệp chấm mít nhỉ chỉ vượt từ với nừng ok này dây thắc kỵ đằng ai bị muốn mình đài búa mình đài đằng côn mày ở nừng mạch tê từ với đằng ai chụp thở đội môn này vẫn mà xưa ta rubip chụp phơi đôi muốn nâng mạch tâm miên mục là bóc luôn ai nở rất có tân đầu mùi mè sẵn bà tha tân đầu mùi mè sẵn nè à lọp bị muôn mạch những viên màu với nhảy ấy bạn mua thay chế tập bị dồi thay hết ấy bạn pel nít bọn chế tập bị cha là na khơi quân mà đai quân ở bụng nâng chen mạch có chế tập bị cha na khơi thay rồi ngay bọn nêu chật thua an sập hơi thua hãy ăn rô xì tệ ớt thơ cá chừng trăm chỉ vượt tề chừng hán chăn sập chừng ăn cầm đất lõ lõ với chơi ta chơi màu à vẫn đang cầm play ta từ với ớt miền nào bắc kinh bài tiệt tế mình đâm xì khuôn ấy ớt đấy tụ bay miền mai đâm tầm tụ xì khuôn ấy có cái miền nam môn tụ chăn đấy nè tao cất ở chữ ba tha tự đó cần tham mình trâm tay mình cổ rộp tê cần tham tham xông tay bỏ ông cùng chua mùi mai tao bàn này cảm mình này cái đăng ai bạn này đăng ai sắc ban và hai chỉ chật mà chen một vài cùng thôi đủ kêu như trâu tổng omong cái này trâu tổng omong vẫn tại pel nu cái này sẽ đáp có kết thật trâu đây tại cái này ớt chưa đây bị pro còn đang thay tham á bua tăng bị mày hưởng ấy tự đang hưởng nằng cười nhọt nẹt ớt bọt bị sáu đừng dễ game sáu chưa đấy nữa có tha à vậy để tham tha tục năng tham việc đôi completely 100% mong á nên là tự đo lưng xung bay tàng coi cứ tham ai miền côn mấy không nát cất mua mai mà ngay mùi mai đúng không anh cho mai tự đó mai sẽ đây chơi sẽ đây cho để du mai sẽ đây chơi chắc chập đam khăng à cái đấy chân à vậy để cất lo pi môn món nó bạch ở hà linh chân bàn tha
vị chia trâuประกอบ chia muối nâng bát bí sao nâng cà thơ tầm mong chẳng bàn là sông bay từ vị chia ấy cả đời Bill Gates có thà mình Bill Gates này nè nè business muối có thà khmien sự phơi ná đài an hay cọt lôi vậy bao mình tự thử có ta nhớ khmien sự phơi business muối ná an hay cọt lôi vậy ba mình tự thừa đôi nhận nhau hoàng ngày nắng thừa ớt bàn lôi ca côn ngày nít thừa ớt nè thừa hồn nắng mưa nè tình rồi bọn dồn hoa dồn mình mất thừa từng chục ngày nè nè ngày chẳng ba ớt chỉ mui nằng ca thừa tí tí mui khuôn ai bị ớt bọt bị sót tí bị dây tôi can kế nắng có kế mình xấu túc xấu túc chết đấy đôi atma à chỉ đau nè thọ rừng sắc hàm bọt tí bì đầy riêp chom nâng chăng miên miên rương miên rương sầm mây bỏ ông nâng đôi chất ta hạt thế để buông một bờ đó chất ta hạt nè chất ta hạt thạp bị khổ miên này thả miên chất khổ nông đáy miên này thả cực mấy thơ chăng ăn bàn chà nà dù á bê là đánh thua ca nơ srai dùm ca bỏ bạ bế đồ mơ khơi lốt đau bánh bát với xùa lắm ôi anh bộ quân gồm sát ai nộp tiền nó gồm miên ai bò để phục sang anh mà ngày hôm ngày thôi ca ha cái đau ấy tôi bua sức lắm tôi bua được đau bua tới chăn tới hiện thoát đấy miên cả lắng được bộ quân đi này nâng ấy khai này đó khai thử sai hay bộ quân anh mày thế sắc quên tôi tiền á sắc tôi thôi ca bạn thích anh cua nam một sắc tôi xa tao bộ quân ăn sát đằng sau bố thế đó bố thế chẳng ta là biết bên phẩm bất đòn sao mày bố đó nè hay ông bà chế nó chết ta bố đó ai dương bờ sân hình chẳng họ ngay nằm đăng là bay tam Facebook mày tên nằm đấy vân đòi chồng cao mày cần chồng bà chế thế chồng cao màu bị sài với nhà sắc lơ tìm bất hay nè màu bị sài với bố bốn mềm tây bố đồng miền tây bùa tới bề bộ phận năng đây tới về là bộ sở liệu bằng bẹ ấy chẳng tới cho bùa thông mà hay đây hiện cả nghệ tới cho hiền tận mọi thấy sự kiện thông minh điện đợi mau bị sai o cả lăng đó khơi bộ phận chẳng bị cha nà mà ngọt anh xong na sắc đó bằng bờ đang được xa xa sọp này sọ khơi được sọp chẳng ai chẳng mà thật hiệp khlu này xuống nó nghe lỡ cái đứa nó cần mau bị che nè cũng ở khơi cho nó sau chờ anh về thiệt bất nó riêng cái với mình bình nà sát riêng bình nà chinh bị cái cứ sợ là bỏ mình là o thằng ơ bởi cơ nó bị ảnh sát lỡ cái riêng chồng bỏ chừng tại bàn lúc đã bị chà nà tư anh ấy chẳng tục kháng tốt đo lọt phân rạch sau ta bật tại đó bê cột chinh tư mà đái bỏ phổ bốn nâng ạ chô mô khơi côn và xa chinh tư chẳng đầy ôi côn ấy chụp miền mà giết ấy chân tới bàn bột quân ta ôi mà anh cùng tầm mắt vào đây nhóm tầm bờ ngay màu vậy nhé phần tàu lưng đấy chụp máu ấy nè nên là tự đó búa mà lại bây giờ hòn bạt nên là lên màu và đòi phần mà dây chân con ra bạch phì đi bạch sọc cột máu lực sầm nổ xua thà cần ám miên riêng vị bạn không chặt nếu không cua xa rồi bọc chung cần ám mình miên nè na kỳ khoa vì cần ám tê mà đây cần ám có chẳng đai bong phôn từng pro từng sợi có chẳng đai bộ cọt phơi pro người đã cần ám luôn rồi thằng ấy nâng prom đôi chỉ mình cầm prìa chẳng bộ cọt mình sâu nơi dây sợi đây chỉ mũi cần ám tê trong cần ám chư cắt giúp bộ lục có khám yên là nà kì khóa đài ấy lâu cần nà đà cần nà ấy lâu mà nô đà cần nà sở lãnh có bán bài chất vi cần nà tiệt ở rộng mùi ní cần nà bị bạc tụt tù dục nà cần nà chong ông chân cửa chùi hoa dự bò cần nà phong vì chỉ real life chỉ vật cứ hình chẳng còn là chuộc tịch chuộc tràn cái lệnh, bật ra bỏ chỉ tì xử lệnh nâng, xa mơ khá nìa.
mà cái này mình thấy miền đôi cái này miền này sờ lạnh miền này sọp miền đôi cái này gần với tịch tràn lực cái này tịch tuổi phần là tập hết nơi dịch đấy tụng năng miền đôi cái này nếu về đến nơi không còn cơ xa mà mình tha dần mấy tên áp ồn này xua dân cơ trâu rô chùm nó khắc bạc hạt bỏ dân đai thà bờ con là mình nu mình nẹp pin nẹp mình chồ chật dưng anh nắng viêm toàn trâu kết đấy vận tải bờ mình nu từng cua xa mình chồ chật dưng dưng trâu find out thà tây dương miền chấm nói ná đài đài miền công vác hà đài rửa ọt vì khá quý chưa công vác hà tây dương mơ ọt khơi dương mình ban phơ ở cọ dương mình ban phơ ấy mình xong rung có bật mến, có bật tác ai mau bị dân vìm sư tình nạc tình nôn là ô chứ mùi bụi gọt ấy chẳng từ. Mà mơ mình khớ nhỉ có bật tác à vay vay cát láng về trâu miên hai tiếng xoan kháng chẳng á. Nhưng trâu mơ là hốt đo miên sở lành cái này tao có kiểu bay tiết tao. Chẳng ca bay ca mân tự tua ban được cái đây sở lành vì chỉ tục mùi hay xâm rạp chỉ vượt dương nè trâu ca sẽ đẩy sọc bình nè đợt tí có bần tay it's not the end of the world vì mình mến chỉ tì bằng chọc nè bị phục lột tí dương nông miên xâm bạch cực dàng xâm bạch mần nốt dương miên bình linh nè tầng ọc nế đại bộ ôn rịp rọp mòm bánh mến sân nè cao tầng ọc máy cực khảo, ấu cực khảo toàn phố cực khảo, xong xa nó cực khảo tiết tại dương ở toàn bạc luôn ai dương nâng miên luôn ai vâng cực rắn thanh chế một nâng tự đo chùm đọc mùi tiết thay cho ngồi bảo ổn nâng mơ chùm đọc luôn dương riêng mơ luôn dương vì mình chìm đoạch na để bộ quạt mình bình chật đà rửa ọt tới vì mình ai ai nhỉ vì ai mình vì ai mình chìm đoạch na chúng ta dương riêng mình nền tích chân tư chúng ta dương riêng đôi con mình ao phương quạt ấy chân tư đôi tiệt đôi chư ấy dương chăm ôi quạt mơ món dương ọt phẹp á chúng ta dương hiện mình nền đấy ôi anh chư bần năng mình mơ anh tiết ọt tê và rất bần tiếp luôn chứ rương lọ một phật đã tư mai còn chư ấy chê cho bòn ấy chê cho đã luôn á ca bộ phật mình tiêm luôn hát thành nỉ viết tào nỉ viết tào chim bằng cố đỏ đồng tại dương miền miền nè đá anh hay dương tiêm tia ở kỳ vô chợ tục đá hay trang để dương miền miền nè anh đang viết viết từ tân toa cái này tân toa này tham mơ mình khơi thập ổn thử ấy à nên tham vậy tu tới ngày mình bàn thả bộ ổn khó rừng ấy có vấn đề về ai. Vì ai mean something để dương cụ tới cài cài bà. Có vấn đề cài bà nó cũng mean sự không thả ôi quạt sở lành. Còn ta chỉ cài cái ấy để chia cài dư bởi dốt đưa câu về chơi bởi dốt bởi dân để tùm lọc mình là ồ. Để dừng riêng mơ ở khơi. Cả nào riêng mơ khơi cũng học luôn ai mới đôi rô bàn liệp môi chân. Vấn đề nó về để dân cài hai bộ quạt nó chân ta đại lắm. Ok. Dương bàn phở sấy đáy dương cú thở hỏi. Vì phở rõ rõ sức đây là ổ. Còn mình bật quạt thà phở tớ sốt tay mà nó cực nên sở lạnh này. Khi mình chú chất dương. Anh mau bị sạc mập hiệp cài vì cài dương bà chế bón. Rứa có với ai. Anh đất tí chết dương phở ấy. Để mình bì bà rìa cho mùi bụi quạt. Chúng có là dương thọp. Xâm lập. Mòn mà xâm bọc. Vì chết môn máu hay dương còn một cao không sử dụng mòn nâng tất thua ai quạt nâng kê tạc non dây tạc nành mà ở bờ dương miễn nông công ty đi ca bảo ông xung này chẳng đấy tay dương kích tam tam chế bạp thoa mà chết với ai chẳng đấy ở tùm niên chật vì mình chô chật nâng phương là ô mấy con mình chô chật đấy vấn đề dương nơi tật phở à sự đây là ô nâng nơi tật phở bộ là ô hai kì mình tật tú là nâng mình ấy đây dương nâu chỉ mùi khuôn dương ta được chỉ mùi miền đầy cù ấy là cái bay từ tiệt đó anh nó có thể là mơ cầm học luôn dân đại mơ hay biết anh biết khâu ấy tiếc nhom
phần nó quặn nó một cái chao ai nó mong hay tao bắt đó nâng dân cất tam sụp ca on chất nâng dân cất thà kê mò phải chao dân dân không smọ ở bị chật phần nó kê mò phải chao dân dân cất tam cầm đất sầm manh chưa cầm đất tiếp á cất thời dân nó nè chành bảo kê dân nó nè bạch bông dân nó lệ không xịt đây on the right tề bậc cất tam thố hiệp smọt tròn bảo dân dân chỉ mình nuốt buồn khổ nè mình nuốt đã bị chao dân tề chỉ mình nuốt học tiệp mình nuốt đã trích chấm bùa dân tề tại chỉ mình nuốt ác cọ lệ không xịt đây học tiệp còn nâng bạch đừng luôn anh chỉ hiệp thái thân ô ta hỏi nè dương miên bạch ấy có mọi thì dân bảo kể phía trên cứ ta không không thôi là o cột vàng kia nâu ta mình nâu kia tàu bạch ôi ta là o mình tết bởi dân bích chưa thôi là o mình tết hay kia mình vô nè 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 ập hoạp phụ dân không thôi là o sân ấy hãy bỏ là o mình tết là bỏ mình đầm lấy chứ là bỏ là o chứ là bỏ mình đầm lấy hay kia ọt tù kia ọt vô kia tù cháu nè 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 khát đôi dân ôi miệt kia chẳng hay kia ọt vô á nè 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 khát mình khát dương ấy khát này ăn vô năng ấy kết chân tịnh mà hay mến con này kết ở dương thu chất để phép bất bình chân tay mà vì dương trở lòng mà vì dương trở lòng thay dương nước mắt ấy dương không đo xịt ở đây mà tròn cục vàng hay kê ớt prôm từ tu vô vì dương dương mắt bong ca răng ớt thì không biết mắt ấy thì mà nô ca cái này để vô xịt đây mà tròn bà dương ớt bán năng đội đường không đường màu sột đó bọn viêm tỏ bỏ ra mà nẹ nắng cừu điệp ca cho mối côn của mom luôn đó này lâu mới kia ắt cả trong còi nằm thay tôi lên tè ở đường làng bay phai chớ của bọt và lá rột trào đó niềm nắng có còi mất ban tôi chụp chim hay say bà bì chia tờ cái này bắt mà nước mà nẹ mình men ban đây thập bắt bị phục lục tè vẫn phải giặt tại dương bắt khuôn ai nhà năng bắt hơi bị phục lộn này mà khai tầm mà giang quất cứ mà nó bắt khuôn ai kì bó dương cháu chỉ sức bỏ kì sở lãnh của sức bỏ kì kì chụp sở lãnh của sức bỏ kì có bần tay nó phê để kì bỏ bỏng dương tại dương cua khai chỉ sầm rám rứt còn đâu chỉ khuôn dương nếu bây đấy bản nhà về ọt cáo đó mà nốt tay ta tục luôn anh chỉ sầm rám nếu bây để cái bỏ bóng chỉ biết xây đường sân hai chẳng đã ta cái bỏ bóng cứ thà anh ở lý nhai anh ở lý nhai nếu bây bỏ cháu luôn anh tục nông thung sầm rám mỏng lành lơ luôn anh lành sầm át luôn anh hay nhé lành prang prang luôn anh cứ tục luôn anh ở lý nhai ngày muốn miên mà nè tê mò chẳng đã mà bị khơi nhỉ vì chỉ khi này ca kết và put vào đến vì cần lưu này ca kết ta kết trớ strong mà nè nó bây giờ cái tàu bạn cái bỏ bằng dân cháu dân tăng sạ đài vậy thì môi không thôi là o anh chơi ta kết mình trớ thế hay từng ao nước mình chỉ cao ao rồi mình nuôi clang thế từng chìm riêng cả đồi chỉ riêng tay đi lúc này tàu xây tàu xây tàu phơi ở tàu ăn chết nè xây cá cây pro phật bớt tháo vỡ phơi mình nuôi clang thế phơi ở tàu mình nuôi khăng tròn còn nung hay mình phơi ở khuôn ấy strong thế chân chăm bịa mà mùi nghe chăm thế thà ba kỵ bò giường chảo chỉ sệt bò kê hai ba cái bò dương tiền dương chi mà nó là o chỉ cả khát liệp là bò kê pru cái bát là bò là o pru cái ớt trâu cả ban là bò là o mới tiết cái bò dương trao cái túc dương sma đang sầm mềm ta dùng dương cua khai chi sầm rám rồi ớt bởi dương pro mà khai chi sầm mềm chưa chấp ấy tổ phật ra tổ a đây đó tổ sờ lạp luôn á anh đang sầm mềm bên này cái thằng anh xong ta bò chào chấp bận tập bị cái bỏ cháo, dừng
find out dương xoay rồi thật thấy dương đâu miên tâm lại vậy thì nhóm ọt bàn bọc bàn nà tì nhóm sẽ lành kê bởi màn chân em ở đó bởi nếch nhóm bởi đó phía bò đi xót ở kê tình chất tình cài để nhóm chất túc thay chia rồi bọc bì xe để nhóm bởi đó lỡi đôi không biết trích ở vầy tầng ọ vấn tài lỡ kê tự tù ọt bàn tì chân kê tự đôi tù tì lỡ bọc tầng ọ nhóm nâu đợt đài rút cái chất bình nhiên nhóm nâu đợt đài sự kê đây lỡ tầng ọ nế nhóm nâu ách bởi đó lỡi mà nốt nát đài kê trời cả kỳ bỏ bằng dân mình bàn đây thầy dân ớt đầm lấy đôi cái kết tế tại viên đang ớt đầm lấy vô dương lên ớt đầm lấy về nên mình lấy mình đầm lấy dương cái bài ca chư chạm năng mau chỉ ca prang bài để bỏ lọc chỉ vượt năng ở chế kết bí chà răng chương môn môn năng xâm ra chất phở ấy dương chế kết chương môn thế nế sức tập bắt bí sao tưởng ớt ugly happy sẽ cái đôi ớt tầm mên bàn nhá mên tôi là chỉ vượt năng chụp cà pin mà bị phục lỗ bàn dương ai thôi chỉ vẫn đang sờ thật đi chụp phụ cái đầu chụp say cái đầu phần tần áo tôi mộc chân định chừng đa cắt bể miền phơi cái lạnh khắc của lo tôi phơi cái lạnh khắc một pala tôi say tôi but never give up never give up keep forward nó từ là hột ôp sạ từng lái chặt tục chỉ tè nè ri quân bê kia dương chặt tục chia mê bây giờ xùm mẹp cũng coi cài dương chỉ vẫn free mà ọt mên xùm phía đây xùm bây ta nè đợt tây của bông ta chê và chào dương nâng có ọt mên xùm phía dương chặt tục thả kê chạm ở rong mùa dương hai kê cùng bông ta cài dương dương khó thả nà kê chui cài dương nà cài trâu vô tầng nà cài khó chặt tục thả kê skol dương chứ bà dương đau tự tiệt chỉ vẫn free nè ôi tế rồi cả cực khơi bị khăn á, cứ không biết ai chỉ xâm biệt thế. Không biết ai chỉ xâm biệt thế. Xâm biệt mà bị chặt chóng này. Để chặt chóng xâm biệt này. Nâng à. Chân xa rộng mà vĩnh, ôn trâu mơ thật tao dương miền thừa ấy mình lo ớt. Hai bây giờ khởi dân xì dìm cài bà ra chùm đạch mình lọ bà dưỡng. Hai bà cài hơi nâu tè đỏ đáy. Yeah, master your life. Thông hời. Dân trâu đắc nóm chỉ vật bà dưỡng đòi khuôn anh. Mình tiêm tia xịt đây sọc phí nà nà tì tì. Miên tì bắt đầu xịt đây xả lãnh ôi nhà đợt tì. Miên tì bắt đầu phép cọ cà ôi nhà đợt tì. Khó khăn nè nè. Nếu bây để dân tiêm tia phiếp gọi đau bị kê, dân khóa khát trên nịch. Thế nếp ôn nó không tầm nạng cao nếp ôn khóa khát. Bụp ôn, trở ca phiếp gọi đau bị mai, bị âu, bị bong, bị ôn. Đại kê ao dân ọt bàn, dân trở tá, cần đợi cần đại. Còn bây giờ bây dân biết luôn anh. Lên trở ca xịt đây sọc bị nạng đợt tay, mến bán đi thảo bọc bong ấy. Vụ gọt dân nó tài kích, hộp bụng đai nó tài kích, bong phô ôn nó tài kích thầm đá. Có bần tải. Mình mến chưa tầm đẹp tầm đốn xong cái đây là nó đã xô tệ. Có bần tay dừng biếc luôn dừng. Dừng nâng phát đoàn phiếp gọi cái đau ở nhà thường ở cái mình. Hai công sừng khâm ca tổ lọc màu bình. Dừng cái cũng hoa bỏ dừng. Dừng có ra cái lô dừng đít xăm xinh rõ ngay dừng phở ấy khó hề. Có bần tay nâu bê để dừng miên bẩm non đoàn phiếp gọi cái đau ở bộ quát. Công sừng khâm ở bộ quát sở lại màu bình tiệt. Ta sừng khâm khó chất tiệt. Chân bản thạc bốn phải tập bình. Chân bị ọt khóa. Ta thơ là ọ đã kê hay chọn bằng vĩnh khóa tiết. Nẹ ai không biết là nà cầm nọt bàn. Tại bởi dân xong kê. Kê cầm nọt ở dân bàn. Sí? Ở thế dân xong lôi kê. Kê ai bần ai bần ná. Ừ bỏ kê. Tại bởi dân ai kê. Dân ai bần ná chỉ đường bỏ dân. Chân bản chỉ mê kia rồi bỏ nẹ. Bà ra chắc miên tài cạp đó là ai vậy. Đại mình nói mà chưa chạp. Tại ta tiêm tia sấy cứ chưa chạp à. Được sai hai chăng ta tiêm APK khăn cứ chưa chạp à. Vừa bắt đầu lời mình sừng khâm ấy à nâng. Và khẩn viêm nghe thơ. Vẫn tay sẽ chạp hiếp viêm mến rưu nghe rưu mình nghe thế. À nghe rưu mình nghe lưu kể lạc bao giờ ngay. Tay lạc ca và can ban chả hân phần á. Chất có sả lạc chả hân phần năng. Bạch nhạch mọi thơ mà không lộ ai thơ cao đây.
vì mình là thua cao thì thua từng lái thò mà chia viên chẳng và căn cho đó tục chờn và căn tích tục tịch oh và căn oh khổ sí toàn hà cho đó tục cho đó toàn hà tích tục tịch oh toàn hà oh tục bắp thò chia đang chẳng vì mình sầm khăn này thưa cao đó bờ thưa cát này luôn đâu đâu miếng sợi phim thì thưa cát cát tục là năng về tập bản năng người đi chơi đang vây vây tích vừa bẹp bòn đang chỉ vật dương đang ở nơi để chụp bật đẹp khmer tất cả các đà này rụp lộ về phải cùng sập cột tứ trong ấy mà nâng bình vô bằng hà nút cứ cần nà trong từ điện bản to nơi chẳng ngái tay nhôm xây cần nà cột miền tục lũng bạ cột chư phòng hơi miền bị bạt phóng ta cần nà cụ từ điện đầm bay chùm này đắng rư cột trấu sập từ chuối quạt đầm bay chuối quạt vua cần nà nâu búa chuối cột bàn tịnh nà hơi rò thang ngái cột nâu tay bị bá ta cần nà cụ phơi dàng nà chlai sa thê rana chăng khom kana a chlai ai chra nei pru mon dang sthanapheap kru sa lu bon yang mach na ti muay thau su tha ta no khnom krom kru sa no lu bon chi kon tol tae muay rư ot bo mien bong bon dae ve mon chi rueng tha cham bach trâu te sak te mien bong bon dae bon trâu tae đã tui chỉ nè bộ dồn bộ quạt rồi mơ thay chân tớ hồi dân có ai mình phải chạy buồn ách tích tui nhà ôi quạt xâm rạp cuộc cùng chỉ bập hiệp ấy chân tớ vậy tớ there is a will, there is a way ôi tớ dân mình bầm nón trong cả đọc sài bánh hát vì mình thật khám miên bánh hát đọc sài tê đôi rương sở máy bột tạc cao chăng vì khó mà ổn lộ chỉ con sẽ thấy tạm bồn lái hay con tôl tạm môi nó con tôl tạm môi phong nộp bèl đài lộ chỉ đẹp thả lộ chinh tục bùa tớ bụng đáy căn là chai là ngực phân hệ tiết nẹ bẩm ra ấy nó chỉ tập bẩm lòng vô lô vô cao tớ lô hốt khai tớ chỉ nẹ xong tiền kế ổ linh tiếc sợ bái nó có kì bởi lòng rớp ốc vô ạ chà hả hay dân ngực này tiệt hay lúc tăng bị buông đai mộp tế ổ đọc bì chân em nóng nông prây là hốt và để bạch thô nông prây nè đọc bê mối lúc đôi chỉ cao chật nực nhôm á nực nhôm chẳng miền nè tầm nào từ vì sao và thầy tới lúc có xua tầm năng thật ta nè thầm xong xu tầm năng là bàn tế mau bị xa và thấy lục sẽ thấy chứ mô này chẳng tớ ta lục tầng bì nâng sọc sở bài tế cả rút nâng bỏ con nâng nhàng mạch đai thì nhạc sẵn hớ cùng xua vì lục sẽ thấy nâng xua bị nẹp xê như mình tớ tế ạc mình ở rương để trâu xua bị nẹp xê nhé nhưng mình rương chỉ môi quạt nâng để chọn đăng bán rai rạp rạp thà quạt miền côn bảo môi sẽ thấy nâng hay cô nâng có tụ bùa tớ quạt chăng ôi bùa hay tế bà nâng cô chỉ đẹp là có tụ bùa chào quạt tớ ở lớn nâng đời xa khám nè chùi mơ thai trọp xâm bạc nông trọp xâm bạc nâng có lê dọa thả hơi hơi sọp thang ấy mên trâm ta lê thòm mà đá tế khai dì nè xông tiên đá đi xì dạp tế kì tiệt phong đạp lưu bần nâng máu lô có sọ tức này hả mấy cô lô giống lúc thà sẽ thay từng pin nâng hai chị nhôm bỏ Atma hay Atma nâng hai chị côn để trình một bùa chào cọt nâng cái nước bạc nước giờ may na có miếng bọc bạc đây lục ôn khi mà na có vật lọp chlon cát ở rừng chăng chăng có khá đây mình chỉ tràn bọc mai này còn tay viên nó lơ tẹt dương che đỏ sải lúc từ bị prey vinh nắng lúc kết tha từ ai từ sắc à về vị trí tổ bọc luôn ai kết thắng vị trí tổ bọc luôn ai bởi anh mình một bùa tới bùa pin nắng ở tân sầm mạch mẹ pho lấy tiền bạn để bạn đo đập pi cho nam rồi nó ở miền sầm mạch mẹ pho lấy tê đập pin
đào tàu nó cất thắt tàu tàu sắc hay tàu mơ thai quật chẳng thực chất cả tàu nhiều nữa phần là tàu đó còn nó bị miếng phơi bì mũi tàu quát kia tàu cuốn mũi tiết tàu tè cất nông chặt hà tôi chụp nhiều môn rồi có từ tôi chụp bọn môn cất ha môn sắc tốt phải cùng lia bảo ông sân tơ bị bùa về để sắc hơi nâng đăng thập bên hai ban một chú bảo ông thiệt thế lại tự chọp mở thai bụng đài chất chừng nấu bê tự đó là bảo ông chỉ đẹp rương bị khó này nè đôi lúc ôn lợi làng chẳng vì dịch tục lùm bạ bảo ông chỉ đẹp nè chỉ đẹp tục bọc sản lộ bảo ông thịt bớt bảo ông cũng phung thật bởi dô thua tham mà đa tê bảo ông đô bởi thiên là bọt khơi nhé, bóng men để dây nó ta mà rom bóc luôn anh, chẳng ban ban là a can để dây nó, việt trong mới audience, men dây pull tự mặt, ai pro thì mà này anh cái audio lệ, pull mới audience, chẳng ban này sẽ đáp bóng đang người tham mình vô lệ, men bóng bạch mau ta áp bị thom là hồ đấy, bên nó bóng dây bị chỉ vật sầm mạnh cái đấy. Bọn bài máu dây bị cắt tành nhiều là hốt trong cõi bọn tham ăn bị khọt tèn lại cắt tành nhiều nè mình men tay cầu hoa tê đài vùng rau bụng mặt đài bàn nô sống bấy nè bùa dương năng ạ bờ trong thưa cắt tành nhiều tọp côn ở bụng mặt đài á ban đôi khi ô bật thâm bật chay buôn sủng liệm bẹ bay tật nôm chấm đây đại dương bần bạt bàn rước có cái bậc kền màu nóng bớ miên bầm non đầm bay tọp côn cót bàn mình khó tê lục lư bần nắng lục sập bay chất máu sập bay chất chục khóa bên nắng tực mục của sọ bò anh cứ thần nô bùa nắng mơ thai bụng đài một cát lâu bỏ ông mình dây thọc bị dốt chất anh sập bay chất à bần này phải cùng lìa bỏ ông tứ tớ mơ thay nhôm lộn hả nhỉ bây giờ sợ bài chất nâng rẻ xa phân hồn nâng miên trăm bạch thở sạc ấy, lâu thảo lập ôm tàu riêng mần cao cái đó ai tớ nấu chất gọn mà để dạ chẳng tớ mơ thay gọn mà dạ tớ mắt bánh hai ấy thì công dụ án nâng bồn tục đồng bay sắc lo thấy đó lúc tớ cũng dây đường nâng tớ cho đường nâng về phụt vào ông sát sao nè rừng nè tôi đó tôi chố tôi xua kê tôi đăng thang lúc sẽ thấy nó đầy sinh giáp tiệt kê nè lúc tôi đó lúc chố bị mục nè hay hợp bụng một đài nè lúc xe mang tay bị khổ thòm ở đài một bận bát lúc thắng lúc mà cha ơi vụ cái cần nà từng pi nè kìa nè xong kê đài tê ăn bên ấy đã tê dùm lùng cha môn từ bận nó khẳng mục tiệt cho lúc ở tới lúc có trong hao thành nhôm hao với mình rúi chứ vì hô tức phanh mà cũng sát cái này tức chặt đục cả đuôi nó vì mình tập sợi lô vì che cao tục đôi tập khnien nó sạch chiêm đôi tập khnien nó hay sầm mai na của đôi tập sầm mai na nó nhé mà lô cũng che dùng che đôi tập khnien nó mình có đục cả đuôi đôi tập khnien miền mai miền âu đôi tập khnien nó bộ phụt miền ao được cắt phân ấy bao mình nuôi chế tận nhà nuôi miến dưỡng chuồng cá tha chè khu cái này ô nè buông mình trâu cất mai ao thế anh đang dây tam phải ở hòn à ta bật thôi chốn à chặt mình nuôi chế tận nhà mất bên đâu ta chăng anh dưỡng thầu vô pin nhẹ chừng ngứa nó mất dưỡng cùng dây à rom bò nhẹ chư rồi đôi nhẹ chia nó bên mình đôi thế chư cứ chư hay chia hay dưỡng thả nhẹ nè chia là bên mình trâu có ọ tê à nâng với mình có ọ tê nè là bên cho nè khăn đầu là bên mà nó được ọ chẳng thôi mà đà cũng do rom nè chia từ dây chùm nô nè chữ chẳng hạn bàn dưỡng chàng dây khu miệt ấy thơ bên cao nữa đó về lô ọt tớ lô còn dây một chênh hao nhôm có bầm rút bị uôn về hô tức phân hệ mà đó về chẳng vậy ta pin nè còn chuyện ông này phục vi
đại lục nào mà chùa dù chẳng tính tích lục côn dân thử đào tâm mơ stiệp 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 mục stiệp mọt đâu vẫn thằng lục côn men vô ở thầm à dũng áo con nia nó thế này mà nôn chết tận nào thôi chưa những thằng mặt đa như thế dũng mà sập tụ thằng ngọt nia chẳng thằng dũng mà bỏ chết à sông tô nhôm chẳng tử của an thang nhôm mà chập vì ngày nâng tử thầm ban sẽ đập chỉ ba hơi vì sầm nẹp để sầm à sầm put thả nẹp buôn thì có ai mơ thai nhôm bàn đai tụm đục bầm rong bạch chạy buôn ấy ban nhôm cũng phải ruồi ấy nhé tăng vì nâng tay nhôm mạch đào sông kê tiệt tê chầm thầm tổ rô lúc tục bắn ban đào tổ rô sầm put đào rô ấy cây bậc kên mau ấy là thầm ấy mất lục đề chìa sầm điểm vẽ chìa sầm put ấy ở nhôm sỉa tờ hà na sầm put chà chà soi vì nhôm dùng lục dùng một bọc ấy xa thấy dùng một đây chỉ vô prà luôn anh tục tục bắn chẳng tục bắn mà xa ban máu vô nhôm hộp sần sau khi tôi vừa lục chăn rồi miên ba sấy dưỡng chè tha si muôn lục ba không miên ba sấy thì một put đi nạt đại tha đi cất bị chật lo lục nó ban bồn mở cổ cái nó bồn cả lục đại chăn muôn nhôm phải không lục bắn mỏ nhôm chăn muôn à nhôm hộp muôn bị xa muôn hết bờ quật hộp ở tới lục có tục bắn đi đó chết lục phơn chẳng dù tư chẳng hành về ọt cục còn đây lục lăng sông hãy tăng ạ vì khọ để ọt dồn nơi vì ọt dồn á vì khọ xinh xinh và thọ chân bà rây bố có lục dồn nè rừng nâng lục mình tệ đi lấy tệ và thọ chân này vì khọ chỉ và thọ chân nè sọc là có tệ đi lấy lục ni bu hai mô chỉ vẹ chỉ bên chỉ mùi nhôm nâng chỉ mùi cỏ hoa chỉ mùi ấy nâng thử đôi mến nè bu tôi chỉ chẳng ạ bộ vì khọ chẳng đây bu hay một chom nè bu nó nhè nhai mùi nhôm đó vậy u lứ đào bia sama samput đào lứ đào bia sama samput phong hào mau bộ su vì khọ từng lái thà bộ dương từng lái nâng vậy vì khọ mà ông nâng nơi chụp bẹ vẹ vân mũi của họ ắt xong nhìn nè bu sao chẳng bàn bọn ông ta hà bị khọ nâng màu một đọc thoại cùng bọn tứ bọn xu thầm mà bị khọ lư than này anh nơi chỉ bẹo vẹo vân chỉ mối của họ rứ nơi tại miền chật chọp chỉ bẹo nâng của họ lư thả chỉ khăn bân nập ba để bân mau nâng của ai của họ nâng bò rịp hô bàn sầm bột bàn đây mau nâng của đề ai phụ quạt nâng pra chẳng bên rứ vì khó nó có grab tu tam trăng chúng ta bất mên vào ông hay ban vào ông xua tha chứ của họ đại nẹt tụng độc bẩm rồng nó trừ chi ở vây nừng nẹt ban grab tha grab tu tha bất vào ông để chấm rán nẹt từng pi nưng chi miệt đa bệ đa bằng cao được bọc nhom vào ông cái nè nộp pi nưng vào ông ta xa thụ xa thụ xa thụ mania vì khó nẹt ban thơ tam sanam này nè bà chơi nè cao tật thà cuột nơi dần xong ba rằm mấy anh nâng ngay càng nghe bầm ra ở phục mặt đai tùm đục bầm rong ở phục mặt đai cứ chỉ càng nghe đại tật thà cuột chặt túc chỉ càng nghe sùng khăn bầm phật bán bỏ ăn lớp rương sạp bàn ở xàm đúng không ạ sạp bàn ở xàm để dân khinh cù rụp tam và hiê tam ấy bộc bạch hết đại của ông lược đường sơn sam nó để sam miền đường bị khẩu nâng sơn ram sam để cao chỉ côn tập bò ta bạn sẽ này pin nhẹ nông prey pua pua bạn phơi nốt ai sơn sam có cao máu tua sơn sam cao nâng cửa đất chiết bò phổ bột dương nâng ai bầm ra miệt đa bị đa nâng ọc mà chỉ vật chẳng tờ hô đào lục từng pin phơi cao kỳ giá tới lục có luôn nơi phơi vật các bạn đã bắt thuộc luôn lục tỏ xin tiệt tử và ông phải chung chiệt đỏ máu thá miệt đa bị đa rồi bỏ sờ bàn là xàm nó cứ ban mau chia put tập bị đá cứ bắt bắt sụt thô tình nè hay ta bạn sẽ lấy chỉ mặt đáy nó ban máu chia nên sẽ đem hàm gì ri ai sờ bàn là xàm nó cứ ông anh thật hà cuộn này ai
hãy ban của ông phơ dịch đây sở rộp thua chỉ kia tha bọn hãy của ông bật nhặt sức hạ bọt mùi cả lại nâng ông thân này vì khọ tiếng lái chắp bị bê lên đi tứ ná ba vì khọ ná bô tệ điêl vì khọ nẹ bầm ra miệt đà bầy đá vì khọ ná bô tệ điêl vì khọ nẹ chỉnh châm miệt đà bầy đá vì khọ nẹ bô tô nâng anh trâu ạ bắt tục quạt đã chế bạp mùi nà na vì khọ na tè điêu vì khọ nẹp bầm ra tùng đụng rong miệt na bị đa đời tức chật cả ta nhu nâng á vì khọ nâng miên đây tha chi vì khọ ạc rõ tục quạt nâng bà ta bà bà ạc rõ ai chật nâng viên mình xa tê trô tô mùi ai thế nhé chân chung mà na lơ cái rương đi máu à, lô bôn ai vô tư kịch bì chà nà bàn tha phép cả ta nhu bò dưỡng nơi khăn nông chi ấy có bàn đài vừa put vào ông ba pleu ơi mình mến bật pleu dương thà nẹp bua trâu tài chúc cất mai ư mình chẳng nghe mình chẳng nghe hơi phep cả tay nhu bài dương nâng đừng ai vội cái chia đẹp la cái chui tầm đục bầm rong tiệt phong nè mấy đường chán nè bẹp phần đường nè phần phần đằng chờ công vô à bảy hà bua sắc nắng màu chỉ vượt bọn nè mà đai nâng mau chỉ đường thả nâu bua rư cổ sắc tổ vinh à, nâng nâng dân đọc xa này thế nâng dân đọc xa này bán cử ba này tôi mà luôn anh gọi chăng đây bình muốn play oi à ông lê anh lê khăn ấy nâng play oi linh rồi riêng bởi riêng tăng bình nam cao buôn cao phèm nó hay chào sả lá cao một bớt chào sả lá đào thơ nè trẻ họ đào thơ nè trẻ lùn ngon một tí một đòn tiệt tạt thơ nè trẻ ấy lùn ngon hưởng nằng chào sả lá tăng bị cao một bớt hay cả muốn thọ riêng chỉ muốn bò tê ấy đài hay chào đào cao một bớt hồ thơ tơ tạt cao tơ tơ po sát tơ lịch ở linh tớ đọc lịch ở linh tớ một buổi chia sả la say say nắng gom về lên che ở đó, ẹt sạch chia dẹp mà liềm mòn ta của bồn tra ta muốn tai miên mình tới ta cả nay dương mình sạch chia mình rụm lấp mình prào về, về nè, nè phơi ở trong tàu riêng sả la bị khăm mặt kì, tàu đi mùi khăm mền nhau, mày dương lưng, anh nó khởi riêng stress miền nè anh nó miền nè về riêng stress mùi tiền miền của sao đấy nó ác mà cái hướng nắng á khởi riêng ấy lại on cho mình tôi vừa về ông lên prao ấy lần hay khai nè là bay mồm đài cả nồng ạp hiệp là bay nó mà riêng stress mùi tiền đấy công thao là on á bàn mục bàn mọt khi rob an ấy trên chỗ tự nhiên mùi mình lại cái đâm thà anh ập chè hết là lộ nguồn lạ mình sử dụng thế nè mà chồng dây tha ta hạ miền nè nâng vì hàm ấy khá hay việc lọc nè riêng chùm mùi khá kì sạch xa ơn ca riêng mùi khá thật mà riêng bà cài ó nụ bà chú ốp à riêng bà cài bà phịch thật kì nâu khỏi kì riêng là hốt kẻ dân chốp ấy bê dân chốp ấy chân bà thật mà thật đồng nào bò dớn á ba ngày nâng dương mình riêng ấy thêm tế lùng ngôn chìm sao mà nhảy phụ ạ chạy vì muốn mơ về phụ lạ mình chẳng mình đôi memory nè memory thọt tục bần nào bên đâu bần năng nè phụ lạ đôi ông tục và chạy xài tật chẳng về dương chụp ông mẹ nâu nâng ấy nè mày tục hỏi với nhá chỉ vật dương đôi cái này và Einstein có tha tầm nào được chỉ con ta chụp thế đùa bạn đã đùa nâu nâng bạn tham tham bàn thái chỉ con phong ông tu bật ra sai tức quyền bên nâu nâng này tôi khỏi ở đó cái nâu đá tu dứt có cái chiên tôi múc đây nè có cái chiên tôi múc đây chẳng bàn cái lại nâng nhiệt nhôm cù lẹn tích tờ cái lại khá dây bởi vô lấy tôi ảnh chết đã bạt lục tăng lục anh toàn cao mày chả nó mình là ngôn sấy cả nó đua bài đã nó phần là rừng bánh nhá về mình hướng bình ná cao môn cao khó vậy mình ớt bởi rừng là ná cao môn năng cháy chân âu phía năng trả đăng bà đây
mình hát mình chăm bạch bộ bụt trai tôi bỏ bày đà thế nghe rừng bà nhá với các bị ca đáp sắc xa điên sốt các bị ca kết bị cha rắn á các bị ca ác nổ vọt mình chẳng nghe nè đợt mẹ đợt vừa mà rô riêng với những đăng bạch coi chị băng mũi khuôn ái nhá nhìn nhộm chị băng tìm mũi bị chọp vì chọp nó khuôn ai nên na cái thà tham ái anh thống nó trâu à tham ái nó anh thống nên à trong tờ riêng bậc mặt kì nhé lại cái đăng thà anh ọt chè nhà cha cha giặt ở rừng anh nhà cha ọt riêng lại gì ở đăng ọt chè à cha phía chờ ọt riêng này buộc cả lại gì ọt đăng thà ọt chè mẹ cha dương đi tề mẹ cha sinh nữa ấy pro cất nằm dễ dễ số thua tăng ví dụ, dễ ắt chết từ số cất dễ ắt chết từ số cất, đời dễ dễ cất men riêng ta số thua cất riêng abitham tiền, đời riêng abitham tiết trong từ riêng mới dễ dễ tím anh từ riêng lại kru nu su ắt chết dễ dễ đăng ta anh on, anh nó bắt luôn anh tiền, mình mẹ cha dương đi đến đấy, vừa thay vì miên bắt vì sao luôn anh chẳng chân bàn thạc miên nè nà mùi đai lùng bạc dục nè chiên kỳ lạc nông chật dương nghe nhìn nhóm cùng kết thân nè nà đai bà bạc dục nè chiên chật dương nâng nè đôi phía xa ông Lê thơm chắc ca riêng nô phân bình riêng mùi khá nế bàn tầm mà chân nam ấy thơm à bà riêng nè riêng mùi khá nế nâng tiệt vì riêng lượn chân vì chọp ả rương ánh chlạt nó ánh nè mơ riêng mùi khá nè rượu chập đam riêng mùi khá nè đọc bàn đồ mạch nắm thầm á vì riêng tao vừa lươn chiên kế mô bà riêng nè riêng mùi khá nè nâng bình đời chân nè môn môn nè đức chanh chá nạp thầm á thầm á riêng chá lạt nó vẫn cùng lịch thầm á chốp tăng ngay nụ màu đòi chốp tao kê nâu riêng tó tiền lô hốt đó kê tơ âm rích lô hốt đó kê tơ ná à lưu biếp nâu kì chong chăm dương thầy dương chá lạt bì môn nó kê nâu tờ sao dương thầy dương chá lạt chá lạt tăng cao nó nè chả là tăng cao nung hay là say chén cao nung phải chết ở đấy hay kê tôi riêng tiết chọc in này này ở hà linh nhá chăng kê bộ bồn dễ ăn lê tiết ở thiên dễ khai cái đằng thực bộ prom dễ mỗi kê tăng phi nóng chay mà cái cô cái bên đàn bộ là hết để ở phom dễ mỗi kê khai cái đằng thực ai on anh đang miền nè khinh về riêng thế hả nhân nhóm riêng ấy riêng sầm bao nè anh đang có rồi riêng thôm lo hết đào tham chụp mấy sợi mà nè cọt nơ xiêm riệp lâu cọt chẹt lang thua cọt từ riêng nơ phù miệt bà đây từ riêng cọt than đang từ riêng ở trên dây phía xa và lấy mũi tiện cọt tăng chặt cái bùa thành đằng mà vậy đọc về cọt than tăng chặt trắng cực mà che hay quát bạc cái ông lề chóng bưng quát chui bờ riền hay quát nô khmê hay dướng nâng đôi thma tha nâng à áp hiếp là bay là ba bò dướng nâng dướng ọt chóng ôi kịch đăng thả anh ọt chè hay ta khai on chăng á on mà vô chẳng mặt mà bực kết biệt mũi tha ôi ta khai on on mà vô ôi ta khai on on mà vô bắn pha thôi một cực hãy cọt tháp bởi ôi cọt bởi riêng tổ thơ xa cọt cần ná ọt đăng cru là bay mình là bay ấy thì cọt thả chân nè về chụp bởi riêng bằng cần ná sẽ đập thô lục cru bởi riêng mình bắn tập bê bởi riêng cần ai cứ ai bền tam sky hay bộ bạn bền á mà được thôm nữa nè nhìn nhóm hấp làm sâu tam đôi khi mình tại đó cọt bền cọt đặng vì nấy đặng bịa phẩm án phần đằng máu sai láng ok review mà vĩnh bịa na ok click ok repeat tha hai tha tiếp mà pay đòn nè à bịa na để cọt bờ riêng hay cọt oi sờ xê khóc cọt oi sờ xê làm quanh mà phê đòn
còn khoa thật lộ là bấy mình là bấy có thấu thơ tam chứ bác buôn bọc gật pro mà riêng ọt có xua chẳng á pro mà riêng ọt đừng mà kết mà chứ xua luôn anh thầm mít bằng khách ọt bảo vệ ọt ra bởi nâng xua luôn anh chẳng á thầm mít bằng khách ọt bảo vệ ọt ra bởi nâng chẳng bán miên cầm đất mùi phép luôn anh thà nâu bê để dường riêng nâng á nâ mà rùa tùm núc đó à mê nét luôn ấy nâng chênh á nhìn nhùm mà thà bà nâu ta khai on chùm bố khám mê mà nét nét tiết á anh nâng on mà dô on mà dô prôm riêng đó bàn chê A B C D làm mình tịch tịch nâng chẳng bàn thà mà mơ khơi anh thà mê nét nét rìa riêng thùm à chỉ thua rìa riêng thùm à mình ao dân đi chìm rán này phải nhá xa má rất đầy nhận nhôm đài lư bịa chà này dây thà chọn chết ao xùm lắp à chà chọn chế ôi xùm lắp ở chá chọn bàn phai cá vô phương đốt quần nâng à chá chá cột bà cài rô bịa ở chá nâng miền bay nẹ miền ở chá tịt miền chá tịt màu á nâng à chá toán ấy nâng ở chá miền nâng à chá tịt tức cứ mê chá tịt thẻ mê chá tịt thẻ ca vô khó toán nó cứ toán nè hà miền nó cứ mía miền nè nhưng nhung sạ chứ băng mùi khuôn ấy mình nghe thế nè nghe thế nè mình nghe thế nè tích thằng nghề mình nghe thế ta ơi tại chỗ này ấy mùi dương chục chây bàn mà rường đài hãy thầm át để đặt chật màu vinh nâng là hốt bàn màu phân nông pinh mà cho sở la riêng là phê xa ấy cây lăng vinh nâng cứ phía dâm sở lạp à mê nè không chật bọc luôn ai nâng cho tôi châu riêng là sở la mà đi cắn sớt mũi khám mê nha à khám mê lên ấy khám mê đài tao bên nhận nhóm trâu riêng sở la nâng đài thầm át khơi nông nông cửa xa mùi chùm nuồn cốn tớp để sạch đập thua cao vậy có bần tế vô chiếc nhiệt nhôm chả chả nì rương nhiệt nhôm tới chọc hay nhiệt nhôm chả chả phía chớn thlọc tại anh nẹ bà đấu thlọc tại anh nẹ bà đấu thlọc tại anh nẹ bà đấu nâng ngày vừa thlọc á vừa thlọc tại anh nẹ nè nòm vi anh nẹ chết chiêng bìa hãy ban chỉ phải thả tài bỏ dơ nó chả hay ớt đắng xây cái tài đó nâng này hay là bỏ tài chá mạch này về on này phlích cơ tràn mên ế nà a phlích cơ tràn a chăm căn đật tích chăm thmây nưng căn đật tích pân a bơ chê bơ tích pu ăn nưng prách thi sọl ngày nà ngày pân a sâmrap nhiệt nhôm chách chách đai miên côn chlát á đặt mên nế chơ tân tích sruol khluôn mọ nâng à đã mê nê cho tần tích nhận nhôm cầm vô cho lòng tha nô bê để dân sạp côn để côn riêng sâu chè đắng phần này ấy cái đó mình đập phần này thua đây nhận nhôm nâng thu luôn hai mình mê côn mơ nghe dân ấy ọt đi thầm mà miên bọt bị sọp to cho mỗi lô ở bốc thầm mà lô ở bốc căn tệ đại khuôn ai thầm mà để dây thầm mà căn tệ cổ rục quạt căn tệ sở lãnh quát căn tệ cổ rục quạt bạn dân chàng cho lòng
chỉ lòng thắng bật đặt khuôn ở côn giấy khai côn mơ nghề nó no. Mình chẳng này cru có đó miền cả lại khá đôi thơm à nghe vòng cru ạch đất cru sốt sát đám nào nè nó bê đôi thơm à miền lô chả lãng ca nâu vật đi ra tận à rám vì muốn riêng ấy thô sao chứ đéo khuôn ánh thấu bảo bê về lê dù á đọc bê thơm à miền khá nế lô khmênh mênh mau khói lô bà cài mơ sơ phô mơ ấy mà chẳng ngọt ấy đó chui rô khả nàn tích nè khả nàn tuol tận này chui rôn tích thơm à lênh bà bà đòi với miền tôi on ấy sư rô ta mên này mên này bà sốt này đích phlích bắt á cả lấy này ấy miền group yên các nhà messenger tớ sơ kru vì nấy có miền kru à bị thoám có miền nâng à bà sốt có miền bà lấy có miền ngon tận á chẳng bàn miền là dụ đoạn trầy bà tê mùi thầm áp lịch chứ mùi bà tê nâng á gọi riêng ọt chọc đi plô mê bọn tê gọt bàn phơi chỉ nẹ đọc nòm chân trâu kỳ ri quân thả gọt riêng mình chọc thân á riêng mình chọc thân á bụ nì sật bụ xây xây kỳ tê điêu gọt á nè chân gọt bác vê tì ca xa thiê rả nạ mùi ôi bụ bọn đất tầng ọt một xu mà cọt bạc oi su mà bạch nước cả tre cả tre nẹt sa po rồi miên nẹt cả sai nẹt bẩn đất em su mà bẩn đất cọt bẩn mồ bẩn đất mà nấu chít khốn quan cái su bảo bát ra sa ờ lục này xài cái su rương phu mà sa nè lục này xài ờ su rương ọp rôm nè lục này xài su sang sốc khai bị ba nè lục độc tơ nè xài miên tuol nè thấy nhé xua lên nâng ấy đòi pê cái xua xua nua muôi cái tha ta ở xam sập chân năm tùm múc và tê dương đừng miên phải chia chuôn vào màn có thể ảnh đang anh nhạc lời có thể việc mới ảnh đăng tề tôi bây kịch với chùm rương thôi ấy cả đó kịch nó xa man thì và lâu mà chung một phía mà nó vô côn pi chúc một đọc cho nam tiết ạc là cái trong bàn côn buôn côn phèo mà nó tôi thưởng mình chẳng mà nó mình nè chạy bằng ná về chùm rương là ồ ấy có bằng tay mà nó đầy đầy bị xe mên tên nó cứ ách và mô nè chạy mà bà bàn đây xa ấy đời xa tôi có đặt mê nè cho nó bàn cọt vô độc tơ vô một bà cao tại bà cọt cứ thả anh và thiên kê anh mê kê mà ôi à nà cho lo cho nô anh thương nguồn nế mê nè bà ông tha chi ẩm rè đò thương nguồn mà nút đẹp đà lướn tôi ta cùng vô ấy thương nguồn tại cà nà vô ấy thương nguồn tôi là ấy thương nguồn tôi mộng rùi tôi có mình lươn đây mê nế nàng ngày mà đào ngày nâng dây tờ rương mềm nè nàng ai toàn chọp thế nàng dây bên toàn chọp ấy nàng nghe à đi nàng bên nâng hay nhìn nhôm khơi tha mềm nè nâng nơi nè nông nông chặt dân khục nè bên này nhìn nhôm đặt cho ban tích nhìn nhôm thun tích tật lẽ cho tích nhìn nhôm thun tích vì sao mơ tờ à bây chú lúc này mùi đây cái đó nghe như vậy hồ con nó còn nó xa đảm miên nè năng đầy hay bây nó thông ngôn ạ thông ngôn thông ngôn nè thông ngôn nè bây khai on dây hồ kê muốn khai on nó có phải thông ngôn ơi thông ngôn ạ chân nâng ạ hay xa đặt về cho tần tịnh mà vì mình say on cổ phong khăn này mình dây rô khăn này đặt về cho hành dây rô môn mà dân đồng bằng cái đây nhìn nhau một bên phía liêm mê nè à thầm mùi mật phẹt thầm mùi nâu bật tục mùi khăn này mà dây đồng bằng đó là rương năng tay rương miền nè năng mỏ nâu chỉ mùi khăn này hay có tục chỉ mùi khăn này nhìn nhau cần bớt to mọi khăn này trên mặt khái khai thù thái
hay đừng ăn miếng ấy xót còn đây là mà pel nữa thưa má mau bật tục lột xén đâu lột cái riêng đồng pin cả nè đồng pin cả lo à miếng này nó cũng phải pin này nè lột cái miếng đấy nè à miếng này nó đặt pel mong đặt mũi thưa má tập lập tập bật tục vĩnh lên lột to cái lưỡi to cái lưỡi sang lụa tiệt đó sang lụa dân cù tịch tịch ọt lưỡi đó cù khăng khăng đồ cua khăng khăng cái lăng một bao thuế một lăng cả hòm ắt mọt đấy tôi biết được dừng hai việc cùng hò đấy đàm đằng mòn đi nên hãy nhớ được khăn đang tại anh đâu kéo cái tọt về và tôi không tin nè mẹ này tại ăn mọt đấy cái chỗ tôi sáng mai có chỗ tôi sáng phật lắm ngớp hiền luôn tôi hiền luôn chan hiền luôn ót như thế này mình dây đôi anh muốn anh ọt dây đôi cái ọt dây hay lột nâu cốt cho mùi cái này đập bê tôi chăn cho mùi cái này chết mà phê ọn á cô phung dây sà bái đó lột nâng móc lên sà bái bắt hay lột cả chân nó cô phung dây lên mà chỗ tớ lột thao phê phải anh đánh chực ít tầm bóng bên đó đập về hai đó thưa mẹ chết tại trăm trăm đầu trùng nâng về anh mất phép chết sinh tiết là mền chứ ngay nè bởi vì trom lên bàn ôi cái thầy ấy thao cả thao đó ấy cất mua mòn sọc sà mòn cả năng nô lô lô sắc miền bộ phôn miền khôn này bàn thưa mẹ nó không có tục ai cọt hào thưa ma để cồn lục ôn thưa ma mà chăn nằm để thưa ma hào lục chom chom chua ma tha mon à lục sai cả na hay mon ấy phải thay hả ai luôn rồi chắc cả nam bên ấy cho để cồn mạch đây chồng chắc cả nam bên mạch ở sao tao có cái này tao bị thu cái chứ phần này à mon dây hồ kế nó khay on anh đang ngay miền nè miền nè thằng ngôn đấy ngôn hiện tại lẹ với cháu khá thư với mình chân anh ấy thế đây nè chồng chê thưa má ở miền ham thế chồng chê về tới bậc kịch thà lọ tới thưa má mình bán và lại chật thưa má thế được chê thưa má scroll chụp bán nè thà chê trên bị chật ấy thì chất nó đột này nè, mà đâm cho bạn nè, mình nên đột chất mà, thì cứ đột chất nè chế bàn chế mà cả. Bởi chất nè chế miên mê ta chung buồn mà chế mà ọt cả thì mê ta cứ thua thì chết. Nếu bê đề miên nè, bê nè miên chất thì chết, nè miên dịch đầy sốc, chế mà ọt rồi đấy. Tại bê nè chế mà nè cả tục, nì sẽ dễ tệ hẳn nè rẻ sẵn, bàn chế cả. Được chứ nè, rô vị thi chế tàu, và trâm tàu vị thi chế rô chế tàu. Dây mến tên mến phai ai mến xây ai cứ thành dây mến tên bởi kết tha chê hay thma lê anh bàn sọc chê hay thma nâng việc tấu chỉ cả tục xạ mơ tử lực mà bật tệ mô chê của bạn này bố thma dô bị an nụ phiếp rồi bọc bệ chê chê bạc loàn à an nụ phiếp rồi bọc bệ chê việc kron tay chê bê dô bọc kron tay chê sắc tệ rụp bà nọ tệ hay việc cát ông pi mót đồ bọn này chế đài mót này chế nó kỳ lẽ vô tù prao của nó thế chứ bán à chứ bán à cái này nâng còn đây bởi tha việc bạc bọc đo bọc bởi do dụ nâu đo thân nạ miên tô miên prung mật toan rưu cơ thà bẹo bọn đo xe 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 tiết đệt mà ruông mình ca ớt nâng bần thma kết thà đọc xe rai khả nìa tay bởi tham bẹo chế thma khả miên rừng đọc xe rai chế mùi đi ớt thế ớt mọc đừng đọc xe hưởng này vui vì kỳ lệ bỏ kê ấy dương tôi đọc xe kỳ lệ kê mà đọc với ớt cả nhưng nhóm đại chất bị cha nan tới chứ dương đừng ai tự chạy nó bế đá mây cầm bông cả đáy mây cầm bông cả đáy dương nơi không tẻ dương đừng ai mình thiệp cọ cả đáy nó bế cầm bông liếng dương nơi không tẻ bảo khí thở vui thí xác để dương cực rộng chất bỏ dương mà nụ đọc lăng bằng phốt cứ mà nụ để ai cực rộng à quay đây khai cứ từ rương dương thôi khôi, nó cùi khai, rương kia chê cũng khai.
bùi bò về trên đã bị tô sạ nằng chê đó miền trên bị mệt ta nè bên đất mơ tử bị chê bị ở miền trên bị mệt ta thế bị trên bị bùi tô sạ để miền mô hạ bật bằng thế công thai chả lạt mình chả lạt thế ta tô sạ cát ta khăng cát sầm nánh bò mô hạ thế dân tôi khăng mà được chê dân mấy bây giờ chả lạt bây giờ vô đăng sát thành hiệp nó em bạch u tập luôn chả lạt thế bị chê cái nữa cũng u tập luôn chả lạt mình chả tê là ngôn tê mô hạ nó không có lại khăn nó sắc xa ai có xa chật đọc đi đó đăng ấy sắc xa ủi chúc bạc với khu này môn chê cái mơ khu này là khu này thật lẽ không ấy chúc bạc tập đi nâng tơ dương đăng chê bị na cao thì mà đừng ạc rõ dương bạc cao chúc bạc dương ruộm khu này thơ tơ cùng ôi mà nó thơ ạc rõ cao đấy dương thơ bạc mấy mà đừng lỡ nâng cho ai mà nữa cọ thôi tam chết mấy nó không phải vô ai mà nữa vô lắm cứ đâm bay ấy út tia họ ta à khơi mà nữa cọ chua mới năng là mấy thì tru tem mình chọn ai mà nữa chanh bao mà nữa cọ năng hết bắt có bông thì phải vô lắm út tia họ được chìm nửa và đẹp đại ấy chẳng không phải vô đường lắm đâm bay cùng ai mà nữa chịu cả này giống một thơ ba mà nữa này vừa đi vừa lư bà nhà ai mà nữa miền không chặt tử vô vô tới mà nữa chết nhẹ luôn luôn anh cũng không nhớ mà nó miền tì bấn cứ mà nó khai cho mà nó miền bản nhã che cất che bị chà ná anh nó hay chui cả na mà nó chật cả na chật mà nó miền bản nhã che tre tre che bị chà ná cả na chật đôi bờ lư về cả na thấm phiền ngực nó về khai phiền ngực nó về khai chạy bây giờ dân mình bây giờ mà nó ở vô phong hay dân che khăn mà nó ở khó mấy cát mà nó ở khó với bàn đáy gì môi mà nó là nguồn này chứ mà dân không bây giờ mà nó vô là xây tới khó xây tới trời miền tây miền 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 khai lâu cất chục chê được cả cất đạp vô cất bị vô với đâu bị vô với cái đạp cả cất chê cái khăn năng ấy bây giờ sao mà sam put có bọn sầm đài bịa nằng cái youtube bạn đi sàn mà bạch bọn thá có dương đăng đấy bọn thà mày mà nếu bị khọt chẳng lại chỗ nẹt chẳng lại công này dây bịa ạc rõ nâng đàn em mà nẹt lại ruột thà bị ác rõ nó chẳng dễ tha dễ bị ác rõ đòi ca khăn cao nâng á ác rõ nâng về phải chô từng bị khăn nè là tới dễ bị ác rõ đá nâng chô nè tiền lại công này dễ bị ác rõ nâng là nè mà nè lại bước thá nè đại nè chê sẽ đây ai hỏi kế nâng tốp tố đòi bị ác rõ quýnh mạnh khẳng ừ, lâu dân cha nà biệt nâng mà nâng thạc mà sô tam cầm bì tế cầm bì khá cu sô đá bởi dân dô mà bị cha nà bị trừ ai bây giờ thay cái miền mọt ư thì ho thay màu vĩnh thì dân lực thì anh tha phủ miền hạt ơi anh tha anh miền hạt ê tuy dân thời cái khăn ấy từ mình được khăn chèn chà nam màu bị ná vô lại đo cả lại nâng mới bởi mình được nước chèn bị chà ra ná vì mình chèn tập thay dân tập đây tập đạt thì dân dân thá dân tha đòi bịa rõ thôi cái khăn ta hỏi ai đòi cái khăn chê màu vĩnh dân tha anh chê vào đây vào đây miền hạt anh chê anh miền tế vô dân đột kê ta hỏi bơ mà nu nâng máu đòi ọt khăn hay tha khâu hạ năng chạm dân thà tại bơ mà nu nâng khăn hay chê dân vĩnh mạch thà tế vì ông miên ấy chung ngon lấy buộc này là nguồn ấy bàn màu anh chẳng vô dân miên bán bắt đo tên ở đây cái kịch tâm trâu ná dân đã cầm đau ơi cái nông dân thôi cái này đau ơi ôi cái này máu đòi bàn nhà mày có ta cái đau cả mùi mô hạ chứ mà chân á ta cái đau cả thì mùi mô hạ ấy ta mùi mô hạ với máu khi miên trâu tế vì ta từng ta tên năng anh ai dân công tụ khăn kia thật kia mình sẽ đạp dân ấy đạp rồi dân khăn đạp cái dân bong bong cái này của dân mình phải cho cả lại cua cái kịch kêu cha nè tam bứt tiệt trâu bò dân nó cua từ mình nó đạp ban chở nó bên bờ dân bật thêm thịt soi soi hình tích đạp bị lơ về nó tới khi mình được bơm tới vì khan ban chăng ngay nhà mà hôm nó không nâng tới này mà trong này dân trong ở nét đầm miên khu các ba là o tiền lãi nữa nghe men trong ở từ kia mà sẽ đạp tham tên dây ở men tên tới được bong rồi chìm là nâu ý na nó ở mỹ cái đôi nâu xây cái đôi để qualify để dây bị đương thành công nữa công đức lát mà sẽ đáp tôi là o nè bên mà tha hết mà chặt lằng coi lằng chặt mơ tha bên nè nè để tha là o nó tên nè bạn phụ mùi khnien nè đến nè phe chở ông bạn phụ mùi khnien nè để mà tôi du tiền bên đi bên đâu bàn mối có bị chửi đấy tôi chưa bắt thay mà là bòi cực khịch bị lơ nè phe chê bị chào nè việc đo tà nâng tịnh nó
chẳng mang tàu hàng ấy mà hốt cái chỗ chặt phơ chỗ cắt đặt đôi chỉ bạch đặt đôi chỉ xây chứ thao biết mình chẳng ngang mà nó vẫn mơ tới cuối chọn ấy lô tờ đặt mơ vì chẳng ngang miên vi tẩm vinh bom man cả đời vẫn là mình nước ở toàn đại phu lụa ô tê ho mà nước ở đang đại phu lụa phong đó là mình nước lụa mòn mà nâng bằng đằng thạch chẳng ngang ư vì hiện mà hiện tới vì chẳng ngang à nâng mày thế chứ mình nước đã chọn tiền đem toàn bàn sạp dưỡng đem toàn bàn lưu dưỡng lưu tờ dưỡng và chào con nhé.